Qa traja di rexra. Maɛa l'asaf, d manaya imsan i waṭṭas n tawmat-nneɣ itɛicen deg Urupa. Sseɛdun lɛuṭla jar-aneɣ, nuca kisen s tazyuḍi familiya. Maca umi ten-nesqebbeḍ, neẓra min qqasen tarzugi. Timɣarin, niɣ d iḥenjan, niɣ d iwessura. Ḥedd therc tfuct s wass, ḥedd iɛdu xas uɣerrabu, ḥedd yuḥer s uraji, ḥedd wa yufi umi ɣa icetca. Jar imattan d rruṭar d rweḥlan, lǧaliya-nneɣ tmeḥḥen, aɣerrabu itraja. Mayemmi d mamec temsa, iseqsan teqqsen deg wur, lǧihat lmes'ula tfarruj txezza. Rxu ad nessekk ijur-aɣi i ssuluṭat lmeɛniya, ad tegg rxedmat-nnes, ad taf lḥell i manaya. Lǧaliya qa dus-d ad tɛawen tammahr-nnes, ad tesgeɛɛed liqtiṣad, ad tsahem di ttenmiya. Tessahej rxa, ad as-nessewjed tteshilat d rraḥet, ad t-nerq-as merḥba, ad t-nesqebbeḍ s ɛafak d beslama. Wa t-ntejji ca tkafeṣ, cnaw mamec das-yewqeɛ aseggas-a. Lḥell n lmuckil ssnent lǧihat lmes'ula. Ssitimeɣ tabrat-nneɣ ad taweḍ, maḥend wa yetɛiwid manaya. Jar Muyyin, Bni Nṣar, frontière n Mrič, d uraji n 5 niɣ d 10 n tsaɛatin, manaya d rmunka. D wa d araɣi-nneɣ, d ta d tabrat-nneɣ s yisem n lǧaliya. Iwa nnehra ma teggim ixef-nwem, axmi wa tefhimem niɣ wa tesrim ca. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aytma suytma, tarḥab zzay-wem ɣer vidéo-ya wanita. Mamec kidi teẓrim di bidayat lvidéo, lil'asaf, wa ssineɣ ɣir min lmuɛanat ɣa teqḍa i aytmatneɣ i d-itragwaḥen sɛeddun lɛuṭla di tmurt-nsen, tɛaqaben. Wa lil'asaf ccadid, tsemma manaya itewqiɛ illa taqriban yemken ɣarneɣ di Nnaḍur. Ḍaruri xmi ɣa ɛeqben, ḍaruri ad afen ij lmuɛanat, sawa'an, amma, yeɛni lmuɛanat bijanibayn mara kan nxezza. Din ij lfi'a inni d-itekken Mrič, d lfi'a wis tnayen, xmi tɛaqab tek Bni Nṣar, itiri cwayt tḥas, itiri cwayt liktiḍaḍ, walakin netmenna zi lmes'ulin-ayina tsemma ad afen lḥell i manaya. Mamec nessen marra nhar-a, bikull ṣaraḥa, tanita d ijjen ḥajet twarant iwdan marra, maci neccin waha, annahu l'aɣlabiya trakwaren jjihet n ccamal, sawa'an sɛeddun lɛuṭla dinni wi ssaɣen tudrin, wi testaqerran da, jar Ṭanja d Tiṭwan. Mayemmi? Li'annahu ttafen wasa'il n rraḥa ktar, ttafen wasa'il n tterfih ktar wa ktar, ttafen yemken lmuɛamala ɛawed kadalik firaq xa Rrif, yeɛni, muhim, swejjaden-asen wasa'il n tterfih marra. Mec ma tfekkam, niɣ mec ma tentwara, annahu tterfih da jjihet-a, yeɛni, xyar zzun iwdan, mujud. Muqarana ak Rrif. Lḥusima, waxxa d tameẓyant, is rebḥura tqarreb tandint. Amma Nnaḍur, teǧǧa d ij lɛalamat listifham tameqqrant s waṭas. Kurnic waha, rebda qa ɛeddren g ibriden, niɣ ibriden ɛeǧǧen, lmuɛamala bikull ṣaraḥa naqsa s waṭas, rebda ntaf lmacakil, rebda ntaf tiɣuyyawin, rebda ntaf zzyada, rebda ntaf, rebda ntaf. Walakin a lixwan, netmenna zi lmes'ulin iǧǧan x tendint n Nnaḍur, fekkan ad ɛawden ttefkir, annahu neccin, lḥemdulillah, lǧaliya-nneɣ, yeɛni, nnisba taqriban tameqqrant aqa jar Lḥusima d Nnaḍur. Ixeṣṣ manaya ad staɣellen annahu tessa tsawent ɣer din, ad nɛeqeb ɣer ij lfi'a i d-itragwaḥen ɣer Nnaḍur. Huwa lfi'a i ɣa ǧǧan lwalidin tɛicen dinni. Tasen-d sɛeddun lɛuṭla xezzar lwalidin-nsen. Ina tsemma tasen-d bessif. Amma din ij nnisba tameqqrant n ccabab a lixwan, nec, yeɛni ḥekkeɣ ak iwdan, ak ccabab i da yeǧǧan, neẓri-ten annahu ila ḥedd ssaɛa ini wa ɣa teǧǧi bu rxedmet, niɣ maci ini wa ɣa teǧǧi bu rxedmet, ini ɣa teǧǧi rxedmet, ksin lɛuṭla retard. Aɣlabiya min teggen a lixwan, tqessan-d danita tijjit n ccamal, sɛeddun da 2 niɣ 3 n simanat, ini x iɛizz ɛad Lmeɣrib, iteɛjib-as, itas-d isɛeddu lɛuṭla di Lmeɣrib. Yeɛni, tragwaḥen-d jjit-a sɛeddun da lɛuṭla. Ssawreɣ ini x iɛizz Lmeɣrib. Qa din ij lfi'a da itini, a weddi qa traḥen Turkiya, traḥen Spanya, traḥen diha, traḥen diha. Ssawreɣ ini, yeɛni, baqi ɛad mtɛelleq iɛizz xas Lmeɣrib, iteɛjib-as ad isɛeddu lɛuṭla di Lmeɣrib. Nnuqṭa wis tnayen aṭas i da itiqqan a lixwan, huwa annahu ḥaqqan Lmeɣrib iteḥtaj ad ttemniyat, bikull ṣaraḥa. Nec ssiwreɣ ak lasdiqa, ssiwreɣ i Lmeɣrib, Teḥtaj ad temni lmuqarana ak imucan nneɣnit. Imucan nneɣni, ssineɣ mayemmi Lmeɣrib beḍḍebṭ i teḥtaj ad temni aṭṭas i lɛuṭla. Yeɛni, ta ɛad wa s-ufiɣ lǧawab ra nnec. Yemken, wa ssineɣ. Lmuhim, ma ar iɣreq, ar iɣreq mani ma, yemken ssu'al ad ijawben xas lixwan lmucahidin i daɣ-ixezzaren ktar, ad inin ssabab n iɣra yeǧǧan di Lmeɣrib muqarana yemken ak Turkiya, ak Spanya kadalik. Ḥetta lixwan, ijjen ṣṣadiq-inu ssiwreɣ kis mu'axxaran, yeɛg waḥed ɣas iḥenjan ɛad, wa d-yusi bu di uɣerrabu, yus-d di ṭṭiyara. Inna-yi a xuya Hani, inna-yi qesseɣ-d ɣa Agadir. Inna-yi awwalan, ɛad igga l'escale di Spanya, ssenni yus-d ɣa Agadir. Inna-yi, bikull ṣaraḥa, ttaman la majala li muqarana ak lmaṭar uɛawi. Inna-yi wa din bu ca lmuqarana di ttaman am uɛawi. Rrxa, inna-yi ɛemmas wa ẓiɣ, inna-yi ɛad maɛlik tuɣa d-qesseɣ, maɛlik d-ḥateɣ cwayx biyyi qber n Mrakkec, inna-yi taf usiɣ-d s rrxa ɛad double. Inna-yi Mrakkec ufiɣ-t, inna-yi rebɛa-yetneɣ, tnayen ṭawa u nneṣ, netta d temɣart. Inna-yi teqriben usiɣ 1600 ula waṭi wid ɛad. Inna-yi, plus ɛad, tsemma, tuɣa minzi ɣa yesseɛdu, matalan, minzi d ɣa iqess ɣa lmaṭar uɛawi di lɛuṭla-nni, inna-yi qesseɣ-d zzayes ɣa, mec d as-qqaren, ɣa Agadir, inna-yi kkiɣ simana beɛda awwalan dinni, inna-yi wis tnayen cariɣ-d ṭṭumubil ssenni, yeɛni, yus-d, tsemma lmebleɣ i zi ɣa iqess biyyi n ṭṭiyara, waha yesseɛdu zzayes simana, icari-d zzayes, yerbeḥ zzayes ṭṭumubil, yeɛni, lɛuṭla n ṭṭumubil, u ṭṭumubil. Ij nnuqṭa nneɣni, kadalik icarra-d s ijjen ttaman baxs. Rami d ayenna ttaman i zi t-icarra, qqimeɣ ɣa xezzaɣ. Teqriben ca n 25 uru i nnhar, ma d 27 uru i ammu, Peugeot 308, teqriben 2023, ma n 2024. Saɛa, bikull ṣaraḥa, nxerɛeɣ nec di ttaman-nni, nxerɛeɣ di ṭṭumubil-nni. Waṭas n yiwdan as-tɣil qa ssawareɣ, yeɛni, x ccher 6, niɣ ccher 5, nec ssawareɣ ɣum x lfeṭra n lɛuṭla nican. Wa ssiwireɣ bu x lfeṭra, yeɛni, n ccher 6, niɣ di ineggura n 6, matalan. La, la, ssawareɣ x ddurwa n lɛuṭla, tsemma tirin lɛuṭla, neqqar-as lɛuṭla. Yeɛni, yus-d, yesseɛdu ij lɛuṭla, u plus inna-yi, maɛlik, tsemma, i t-yarra di Agadir, ṭṭumubil-nni, itili icarra-tt 25, madam annahu kadalik, yufa bi yarxes, iqess ɣa, yeɛni, Fas, ijja ṭṭumubil dinni u yaɣ ccɣel-nnes. Ad inin aṭas n yiwdan qa tamara, qa yekɛfes, qa ta, qa tin, qa kda. Qa din iwdan ttasen-d s ṭṭumubil, a lixwan, tkaɛfasen double. Yeɛni, aɣerrabu, qa tessnem nhaq rxu, tani tara mi ɛeqben tisaɛatin trajan, tisaɛatin di tfuct, mani ɣa qqimen ṭawa-nsen walu, u zid, u zid. Yeɛni, bcḥal ɣa tkaɛfseḍ? Qa belɛeks, qa tusid-d tsarid, txezzaḍ, ijuma ad tbedded diha, tban-ac-d ad tesseɛduḍ ijj nnhar di ca n umcan ad tesseɛduḍ, iban-ac-d di ca n ddikur di ca n umcan ad teqqimeḍ ad tṣewwaḍ, ad treyḥeḍ, ca n qahwa, ca n ddikur. Muhim, yeɛni, bnadem qa yeggwa yettṣewwa. Yeggwa yettsara, ɛafwan. U manaya lixwan, bikull ṣaraḥa, nnaḍar-nneɣ, niɣ, ij lɛalamat listifham temɣar, bikull ṣaraḥa. Ij lɛalamat listifham, taḥra nɛeqqa ssa diha, walakin lmeɛqul haq, nebda abeddu zi riɣra, riɣra mani ma truḥeḍ, riɣra ḥeqq, wa di qabu, d imucan. Ɣir ḥetta da riɣra, imucan iɣran, imucan, walakin tixḍaḍ ma iɣa traḥeḍ. Walakin ḥetta mara tixḍaḍ, tixḍaḍ rḥajet lemliḥ. Lil'asaf, neccin di nnaḍa qa mara tixḍaḍ rxa. Iwa, qa fehmet nnit, nehra ma nniɣ. Yeɛni, mani yak tniwi hi twara, ma ǧbuc i tɣaynin. Ya traḥeḍ ɣa umcan i ṣṣbeḥ, ya ad tukcid cwiya n tmenyat, ya mara truḥeḍ ɣa rxa, yeɛni, ndum ɣin. U ntmenna, in ca Allah, zi lmes'ulin ssa ɣa zdat ad ɛawden ttefkir. Am ibriden, ad ɛawden ad ɛedren cwiya ibriden-nni ɣa daxel di tendint. Ad ḥawlen kadalik ad ṣerrɛen deg ubrid-nni xeddmen ja Buyafa d Qarya. Bikull ṣaraḥa, abrid-nni qa akk-tin da isersnin ila ḥedd ssaɛa, wa ssiɣ ma ad ikemmer, ma wa itkemmir, melmi ɣa ikemmer, Allahu aɛlam. U zid, u zid. Lmarafiq ɛawed lɛum. Neccin lil'asaf, mec d awem-d-ṣewwareɣ di vidyu, nheddem, mec d awem-nniɣ, yeɛni, lmiyah u lɣabat. Ssmaḥ, ijj n ssmaḥ imɣar, lixwan, di rɣabt i ɣarneɣ dinni, la ddwa ggin-as nettat. Yeɛni, bikull ṣaraḥa, wa fhimeɣ walu, ssjur qa weṭṭan-t-id. Min umi yeǧǧa miyah lɣabat, mara wa tekka, tsemma ad teɛder, neqqar-as neccin rɣabat, min umi teǧǧa, ma teddur ɣas ad teẓẓu waha, wa ḥetta xmi tehrec ssjart azu mas lḥel. Ur ǧi bu tḥerreq am mec nxezzar di Gurgu, iweṭṭa, yecnef, yencef, ɛafwan. Yeɛni, ḥaqqan dinni tsemma, neqqar-as neccin ljafaf, wah mujud, muqarana ak ccamal, iccat wenẓar da mliḥ, walakin cwayt n lxedmet, cwayt n ddwa, cwayt, cwayt, bac in ca Llah tandint-nneɣ ad tqeddem ra netta hatuya ɣar zzat. Ljil i d-itgaɛaden ad din iqqim, ad itas ad isɛeddu lɛuṭla, tmenni ad din i ɣa tirint, i ɣa tɣimant, mec tuɣa tegg lwalidin-nsen qber, li'annahu mec d awem-nniɣ, umi iqqim, ux iqqim iɛizz Lmeɣrib, qa itraggu ḥedd taqriban isɛeddu lɛuṭla Mrakkec, Agadir, tinddam timeqqranin. Hadihin ḥaqq ikiwem. La majal lmuqarana tsemma Ṭanja, niɣ Mrakkec, niɣ Agadir, matalan, ak Nnaḍur, walakin cwayt n lxedmet, ak lxedmet aqqa barkan iḍennaḍ, wa ɣas la rebḥa, wa ɣas ra ijj n ḥaja, wa ɣas ta lǧaliya aṭas am neccin, tegga isuraf ḥsen zzayen ɣar zzat, neccin belɛeks, neddakkar ɣar deffar. Kul nhar neddakkar ɣar deffar, kul nhar qqaneɣ ɣar deffar, wa ssineɣ ar mermi ɣa yiri, i d-ɣa yas ca n lmunqid ad yenqed manaya. U netmenna ɣar rxir i tendint-nneɣ, u netmenna lmes'ulin fus g fus bac ad tuyar tendint-a ɣar zzat, ad afen lḥell i jamiɛ lmacakil i ɣarneɣ di tendint, bac in ca Llah lǧaliya-nneɣ ad tesɛeddu lɛuṭla ɛala akmal wajh neqqar-as. U d manaya lixwan, vidyu-ya ẓriɣ tcaceɣ kiwem li'annahu rebda d lmuɛanat. Ar ijj n vidyu nneɣni a lixwan, ssaqaɛum, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.